Ɲanco, a baraka baake. N be moo bee kontoŋ na, juubeerilaalu, minnu be juubeeroo la, aniŋ minnu bi naa juubeeroo la. N be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la, n be a fo la ali bee ye, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu taala. N muruta naŋ koteke doroŋ, puru n niŋ ali si naa, n niŋ ali naa kacaa koteke. Kacaa la miŋ ye a loŋ ko puru n si ɲoo hakiloo bulandi Gambia kuwo la doroŋ. Baawo banku le mu, n bee la bankoo mu. Niŋ Gambia beteyaata, a beteyaata duniyaa moo bee le, anduŋ Gambiyankoolu le be tara wo kuwo ɲaato, bari niŋ a jawuyaata doroŋ, a be jawuyaa la Gambiyankoolu doroŋ ne. So, wo daliiloo kamma, n ko n si naa naŋ, n niŋ ali naa ŋa kacaa. N na headline o mu miŋ ti, n ko, did he understand the supreme law or he is seeing himself above the law? Ŋa a loŋ niŋ ŋa wo fo, ali bee ɲanta a loŋ na le ko n be bankoo la president o le ma. Fo a ye n na supreme law, a ye a understand le baŋ, fo duŋ he is seeing himself above the law. Niŋ i ye a je ŋa wo ɲininkaaroo ke, baawo kuulu le ka ke Gambia miŋ ye a loŋ ko i ka n sila baake, i ka n jaakali. N maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna, niŋ ite mu bankoo la president o ti, i ka wo maaɲaa siifaa ke banku diŋolu la. Yoo, miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, janniŋ n be duŋ na kacaa kono, n se duwaa fo Ala si kayiroo sabatindi duniyaa kono. Fitinoo be daa wo daa, fo Ala se n tanka fitinoo la. Fo Ala se kuwolu bee sonoyandi. Moo wo moo ye a loŋ ko fanaŋ i bee be ɲiŋ fitinoo kono, fo Ala se a dundi sondomoo to, i bee se kayiroo si sabati noo ɲaama aniŋ tooɲaa. Ukraine, Russia, i be fitinoo kono. Ali n kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n be kumaasi la, n be diyaamu la blaming Russia or blaming Ukraine. N ɲanta n hakiloolu tu la baake. Fitina jamaa baalu le keta duniyaa kono, i ka ke faniyaa le kaŋ ti. I buka ke tooɲaa ti. Ali bee ye a remember le Iraq wo, weapon of mass destruction, i ye wo le fo. A maŋ naa ke tooɲaa ti. Ali bee ye a remember le Libya war. President Obama, miŋ ye a loŋ ko duniyaa bee la a respect hani bii, niŋ i ye a tara nuŋ ko a maŋ wo keloo ke Libya faŋo, a la respectoo be tambi la ɲiŋ na. A maŋ ke tooɲaa ti. Russia, ali ɲanta a kata la, ali ye a understand. Russia was a Soviet Union, former Yugoslavia, wolu bee be nuŋ Russia le koto nuŋ. I naata naa Russia dismantle, wolu bee naata loo i faŋolu ye, Czech Republic wolu, Croatia wolu, Latvia wolu, dulaalu i bee loota i faŋolu ye. Ok. Banku doolu be jee le minnu ye a loŋ ko hani saayiŋ i niŋ Russia la kuwo be ɲoo kono le. Bari banku doolu bi jee, wolu fanaŋ lafita i niŋ West le la kuwo ye tara ɲoo kono. Because Westolu ye interest baalu le soto wo maafaŋo la. Doolu be jee faŋ, wolu saayiŋ wolu be EU le kono. Bankoolu like Czech Republic wolu, Romania wolu, dulaa jamaalu wolu bee be EU kono saayiŋ. Bari n ɲanta miŋ understand la, ɲiŋ maŋ ke EU la kuu ti. This is about NATO. NATO maŋ ke EU dammaa ti. Even America is part of NATO. So, NATO ka i la exercise soto le all the time in the Black Sea. Anduŋ NATO ka lafi le all the time puru i niŋ bankoolu le laa ɲoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i si kuu ke noo Russia. I ye a loŋ, moolu maŋ ɲiŋ understand. Nte keloo miŋ bi jee, n maŋ lafi a fitinoo la, n lafita le a ye baŋ. Bari tooɲaa mu tooɲaa le ti. Westolu ka provocationoo le ke, i ka tooɲeeroo le ke, i buka tooɲaa fo, i ka kuwolu boyi. Because muŋ ne mu, they control the media. I ka tara faniyaa le fo kaŋ, i ye ɲiŋ ne ke ntelu la jaŋ, ntelu faŋolu la Afrika diŋ kende baa, i taata i ye a faa. Afrikanoolu faŋo be wo kuwo support kaŋ nuŋ, bari bii, Libya be ɲaadii? Libya be ɲaadii? Libya be ɲaadii? So, niŋ ali ye a miira ko Putin be soŋ na le, puru NATO ye naa miŋ diyaa ate ye, wo ke ate la regiono kaŋ. Putin is a superpower, my friend. A te soŋ na a la. So, ɲiŋ keloo maŋ ɲaŋ na ka ke noo. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ ka ke. Hani kesoo maŋ ɲaŋ na fayi la ɲiŋ to, sako bomoo. Putin is a nuclear power country. Ali ɲanta wo loŋ na. Anduŋ Russia have the most highest nuclear power. Itelu le ye wo soto. Nuclear weapon kay. Russia la nuclear weapon o siyaata hani America la nuclear weapon o. Ali ɲanta wo loŋ na le. So NATO be provocation o la, i taata jee, i ye ɲiŋ ne ke nuŋ jaŋ Georgia in 2008. Ali ɲanta le ali ye wo loŋ. 2014 Crimea. N ko wo le ye a tinna fo annexation o keta in Crimea. So saayiŋ i lafita Ukraine le use la, because Ukraine la ɲiŋ president, i ye a loŋ ne ko a fanaŋ maŋ faham, Adama Barrow siifaa loŋ. Because niŋ wo fahamta nuŋ, wo nene te soŋ na puru a niŋ Russia i ɲaa tiliŋ ɲoo la, puru i la soojaroolu, puru kidoo. Russia le semboo warata i ti, my friend. Duniyaa be muŋ ne ke la? Duniyaa be muŋ ne ke la? I be miŋ ke la doroŋ wo le mu ɲiŋ ti. Sanction, sanction, sanction. At the end, ali bi naa a je la le i niŋ Russia be buloo duŋ na ɲoo kono. Because i niŋ Russia, they have interest on each other. Jumaalu le be bataa la? Ntelu fuwaaroolu. A felenti n na Gambia diŋolu be bataa kaŋ jee. Banku jamaa diŋolu be bataa kaŋ jee. Ukraine diŋolu faŋolu be bataa kaŋ. Feŋ te, for certain people la interest. Muŋ ne ye a tinna? Because of NATO. Because of NATO. So, let's pray that ko ɲiŋ fitinoo ye baŋ. N maŋ taa jamfa la ɲiŋ kuwo kono. Nte, we have a lot of problem in our country. Bari Gambiyanoolu minnu be jee, aniŋ banku koteŋolu minnu be jee, Afrika bankoo moolu, ali ali la moolu maakoyi, ali ye i evacuate in a peaceful way. I kana bataa, i kana kumboo. N be Gambia ambassador to Belgium, n be a tentu la baake, n be a jayi la. Mrs Tenenba Jaiteh. N be a tentu la, n be a jayi la. Niŋ moo ye kuu kendoo ke, ali ŋa a fo. Tenenba Jaiteh is doing very well. Nte faŋo le niŋ moo diyaamuta, miŋ ye a loŋ ko a be Ukraine le studies la. Bari saayiŋ i naata i felenti i futata i be Poland. Gambian ambassador ye hoteloo le tee. N si a fo Gambia government ye hoteloo le tee. N niŋ moo diyaamuta miŋ ye a loŋ ko a bota nte faŋo la saatewo to in Brikama, Mr Bass. N niŋ a diyaamuta, a be jee. But Tenenba Jaiteh, wo moolu ye a jayi baake, nte maŋ tara jee. I ko a ye i comfort le, itelu suulata feŋ feŋ na a ye a ke i ye. In fact, i ye i samba hotel le for 5 days foloo. 5 days. After, i lafita miŋ na, i lafita i ɲininkaa la, fo i be lafi la le foloo ka see Gambia foloo, fo duŋ i be lafi la le, itelu le be a juubee la i be lafi la miŋ na. Bari ŋa a loŋ ko they will be very, very much careful puru ka decide ko puru ka see Gambia. Because niŋ i seeta Gambia, that will be the end of them. I te muru la naŋ, i te naa studies la. So I think ko Gambian embassy will look a solution for them. Thank you, brothers. Ali saama, ali saama, ali saama. Ali saama, n be moo bee saama la, moo wo moo be juubeeroo la jaŋ. So, Tenenba Jaiteh is doing very, very well. I know ko she is in collaboration with the Gambia government. Ŋa a loŋ ko Tenenba Jaiteh le be wo ke kaŋ. Ate le be wo idea dii kaŋ. Gambia government wo te ɲinnu danku la noo. Bari because Tenenba Jaiteh is working under Gambia government, so bari n si credit koo dii la. Niŋ i ye miŋ ke, ali ŋa wo fo. Tenenba Jaiteh is doing very, very well. Aniŋ Gambia diŋ doo be Poland, a niŋ a la musoo. Gambia diŋo loŋ, i ko a too is Mr Mane, i ye a too fo n ɲe le, n ɲinata, bari kontoŋo is Mane from Sukuta. Kombo Sukuta, Demba Duu. Wo kendiŋo, a niŋ a la musoo, ŋa a moyi i taata le hani border to, ka moolu maakoyi, i ye Gambianoolu maakoyi. In fact, itelu faŋolu la buŋo to, i ye a yitandi Gambianoolu la ko, they can even lodge up to seven people, up to any time. N be wolu fanaalu tentu la, n be i jayi la. Mr Mane, abaraka, i niŋ i la musoo, abaraka. So Gambianoolu minnu ye a loŋ ko i be Ukraine, i jamaa baa fintita le saayiŋ. I be Poland. So ali n seesoo duwaa la fo i la safety, aniŋ moo koteŋolu minnu bee ye a loŋ ko i bee be Ukraine aniŋ Russia. N si kayiroo duwaa. ɲiŋ duniyaa kono. Bari ali ŋa hakkiloolu tu baake. Ntelu Gambiyanoo doolu felenti m be jump la, m be a safee la Facebook o to, miŋ ye a loŋ ko m maŋ a understand, i be a fo la ko Putin is a dictator, Putin that, Putin that. Ɲiŋ keloo naata miŋ na, ali maŋ a loŋ. Tooɲaa buka tara ɲiŋ wesoolu bulu, i buka tooɲaa fo. I ka keloo boyi, i ka fitinoo boyi. I buka tooɲaa fo because they control the media. I ka miŋ fo media to aniŋ miŋ be keriŋ is quite different. Ali a try ali ye a understand. Ali a try ali ye a understand. But well, m be daŋ na wo le to jaŋ, m be Mr. Mane tentu la, m be Gambian ambassador aniŋ a la staffsoolu bee tentu la in Belgium. N na Gambia diŋolu fanaalu, minnu ye a loŋ ko i be Poland, i bota naŋ Ukraine. I wish them all the best. M be duwaa la i ye baake. Okay. So, niŋ m bota wo to, m be foloo la miŋ na foloo, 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 wo le mu n na education minister. I ye a loŋ Gambia, niŋ m maŋ hakkiloolu tu, niŋ m maŋ hakkiloolu tu, n na banku diŋolu, n na Gambia diŋolu felenti, i la karaŋo be tiɲaa la. I la karaŋo be tiɲaa la. The international exams miŋ ye a loŋ ko West African countriesoolu ka a ke. Wo tumoo, ntelu be a fo la le ko Common Entrance, WAEC, or GCE, O level, A level, aniŋ secondary four. So, saayiŋ ɲiŋ grade 12 system, a felenti ko n na bankoo moolu, it's likely ko they will not sit to the exams. Is this not catastrophic? I be bankoo moo bee murundi la kooma. Ntelu la education system muruta kooma le already. Ali ye a remember le, 2019, 2020, n na dindiŋolu maŋ taa noo karaŋ to. I ko i be kari virtual lessons le ke la on media. Ali miira, ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ jaŋ wo waatoo, n ko dindiŋolu be karaŋ noo la televisionoo to ɲaadii le, dindiŋolu be karaŋ noo la ɲaadii le on their mobile phones, when kuraŋo buka soto, networkoo buka soto. Bari ko Gambiyankoolu siita, i ko haa, n diŋolu be karaŋ na on television. Kuraŋ buka soto. You end up seeing, niŋ i taata, wo ye nte tara Gambia le. Because 2019 corona startta waatoo miŋ na, the first lockdown, nte ɲanta sela naŋ 3 days before, i ye lockdownoo ke, i ye airportolu bee soroŋ. M be Gambia almost 4 months. M be Gambia. So, i ka dindiŋolu doroŋ ne je karaŋ to. In fact, ŋa several times, n niŋ dindiŋolu ka be ka tara waafuroo la. Wallahi, n ka i la feŋolu bee saŋ i bulu, n ka a landi n na motoo kono, n ka a fo ali see suwo kono, ali taa karaŋ, ali taa studies la. Bari munaŋ nte si Gambia dindiŋo bee la feŋo saŋ noo? I ka doolu je, koppu dantaŋ ne ka tara i bulu, i be siloolu kaŋ, i ko i ka a waafu le. Doolu be panketi waafoolu le i baamaalu ye. Doolu bi taa marsewo to, i be sukuroolu siti la i baamaalu ye, ka a waafu. I maŋ tara karaŋ kaŋ. These are the people minnu ɲanta ke la ntelu la saama alifaalu ti. They have to be our presidents. They have to be our ministers. They have to be our doctors, our engineers, our accountants. N na agricultural expertsolu ɲanta ke la wolu le ti. But i la school systemoo bee muruta kooma. I maŋ taa noo karambuŋo to. Gambia government siita. I maŋ Gambia dindiŋolu maakoyi. Salaamu aleykum. Ibn Banin, i saama, i saama. Gambia dindiŋolu siita, i maŋ taa noo karambuŋo. A felenti koteke, i ko Gambia dindiŋolu, it's most likely ko because of arrears le be i la, they might not sit to their international exams. WAEC, mala i ko fo, i ka a fo doo fo WASSCE loŋ ba, because ŋa a fo, so, WAEC daal, okay. So i ko likely i te wo ke la. Ali ye i lamoyi minister la, when she went to the National Assembly, QTV ye coverage miŋ ke nuŋ jee i la news to. A lafita ali ye a lamoyi. Ali be a loŋ na ko these people, ɲinnu maŋ ɲiŋ bankoo la interest, because a maŋ itelu diŋolu affect. A maŋ itelu diŋolu affect. We the poor people, Ntelu le diŋolu be affect kaŋ. Itelu diŋolu ye i samba international schoolsoolu le to. Biriŋ Gambia ntelu diŋolu maŋ tara taa kaŋ karaŋo la, n diŋolu maŋ tara taa kaŋ karaŋo la. Itelu diŋolu be karaŋ kaŋ ne, private teachersoolu le ka naa wolu tara i la suwolu kono, niŋ i ye a tara i diŋolu minnu be Gambia. Bari ntelu diŋolu ka taa marsewo to kandiya waafoo la, sukuru waafoo la, kembu waafoo la, panketi waafoo la, you know, naanaa waafoo, all kind of things. I be wo waafoo kaŋ, itelu diŋolu be karaŋ kaŋ. How do we expect ko ntelu diŋolu ɲanta wolu diŋolu mara la? I diŋolu le fanaalu be mara la, i ye tilimbaliyaa koteke. We need to be careful. We need to be careful. We need to be careful. So saayiŋ, n lafita ali ye ɲiŋ minister la kumakaŋo lamoyi. The Gambia's Minister for Basic and Secondary Education, Claudiana A. Cole, says the West Africa Examination Council's WAEC sanctions against the Gambia is a deliberate act to compel the Adama Barrow administration to settle its dues. She made the revelation rather during a meeting with the National Assembly Education Select Committee on Thursday. The regional examination body is one of the most important education component for WAEC member countries who prepare grade 12 students to sit to their final year examinations. Recently, news emerged that the Gambia is being sanctioned by WAEC for an $11 million debt, which could deter grade 12 candidates from the Gambia to sit to their final year exams. This situation has rung an alarm bell, prompting the Gambia government to initiate appropriate measures in addressing the situation. Minister for Basic and Secondary Education, Claudiana A. Cole, and her team met the Education Select Committee of the National Assembly to discuss on the issue. Madam Cole says this sanction against the Gambia government is deliberately meant to force the Gambia to pay the pending arrears. She, however, observed that WAEC should understand that the amount is not small to be settled within a short time frame. They should also be able to know that the amount is so huge, and with the resources and the ability of the Gambia, a small developing country, it will be difficult to pay all that amount in full. And I understand, according to my PS, because he's the one who sits at these WAEC meetings, he's been reporting to me. Time he goes to a meeting and comes, he reports to me. He's been reporting to me that they were asking for 50%. And he's been trying to negotiate with them to say, "No, we cannot pay 50%." The education minister also indicates that negotiations have arrived at 20% down payment, which she says is still an exorbitant amount. Madam Cole noted that the debt has been accumulating since 2004, but she assures they will endeavor to make sure that the students sit for their exams as expected. The Minister for Finance and Economic Affairs, Mambury Njie, says it is difficult to blame anybody for what has happened. She has, however, challenged those responsible to write and indicate why the payment was not done in time, saying measures need to be put in place to avoid reoccurrence of the situation. Even if you're not paying, I think it is always good to write, to be on record, to say that, "You know what, we are not paying because of one, two, three, four." That is acceptable. And this is why we believe as of now, even if we cannot pay, and I hope it will never happen, it's subscription, but examination fees, that we have never, ever been in arrears. Because if you don't pay for the examination fee, there will be no exams. So just to assure you that in terms of our planning, we'll make sure that whatever it takes to be current, we will continue to do that. Commenting on the matter, Permanent Secretary of the Education Ministry says member countries of WAEC, including Ghana, Sierra Leone, Nigeria, Liberia, and the Gambia, are responsible to finance the operation of WAEC. According to him, each member country has the obligation to pay its shares as apportioned by headquarters from its budget. In 2004, the Gambia was required to pay over $250,000 and was only able to settle $75,000. That is when the arrears started until 2001. In the year 2020, Gambia was apportioned with another $1 million, which was fully paid. Gambia's Minister for Basic and Secondary Education. So, ali bee le ye ɲiŋ moyi. Ali ye ɲiŋ criminal minister moyi le. N ko ali ye Mambury Njie la tricksolu je le. A ko, even if you cannot pay, but you can write so that it could be in record. Claudia Cole this incompetent minister, this useless minister. Mambury Njie diŋo, a diŋ hani kiliŋ maŋ tara taa kaŋ Gambia karambuŋo to. Fo Mambury Njie la musoo le maŋ ke Deputy High Commissioner de France. Biriŋ m be faama laa la. But I'll find it out again. Bari ŋa a loŋ before election, a la musoo ye a naati France le nuŋ as deputy under the embassy there. Because i be i diŋolu fintindi kaŋ, i la family le i be fintindi kaŋ. Bari Gambiyankoolu, ɲiŋ National Assembly miŋ be ntelu bulu, ntelu la ɲiŋ National Assembly, a balafaa warata baake le. Itelu jamaa jamaa, ɲiŋ National Assembly nkoolu de, itelu diŋolu be karaŋ kaŋ Gambia. I diŋolu be karaŋ kaŋ Gambia le. Why Gambia is undergoing all these things under Barrow's belt? Good morning, Binet Kante. Why? West African examination wo be important ɲaamiŋ, because these exams have to determine ntelu la dindiŋolu i ɲanta ke la muŋ ne ti. Is one step ahead of their developing themselves, of them to develop themselves. One step long. Very important in their life, key to their life. Now they want to block that because i lafita muŋ ne la, ɲinnu, they are planning puru ka Gambiyankoolu bee handicap. Ali ŋa i fenke kana karaŋ. Ntelu diŋolu ye taa karaŋ. Anduŋ i diŋolu la wo karaŋo, Gambia mansakundaa la naafuloo, wo le ka i karaŋ. Mambury Njie alone, a ye n na kodoo miŋ bee suuɲaa, a si ɲiŋ debt ɲiŋ joo noo le. Mambury Njie dammaa. Adama Barrow, kodoo miŋ bee be a bulu, a si ɲiŋ debt joo noo le. Where do they get the money? Gambia minister ka rich department muumewo ti. Gambia president ka rich Gambia bee ti. Gambia president a ka rich Gambia bee ti. Adama Barrow loota jaŋ ne. A ko, ate, niŋ ate bota Gambia mansakundaa, niŋ ate la juloo te Gambia mansakundaa la, Gambia mansakundaa la juloo te a la. So fo Adama ka a la kodoo le dundi mansakundaa baŋ? I ye a loŋ moolu ɲanta ɲininkaaroo ke la ɲiŋ na de, bari n te ɲina la wo dulaa la, m be wo landi la le ŋa a batu. Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke jaŋ, a ko, niŋ ate ye a la kodoo bondi Gambia mansakundaa, Yaya Jammeh bi naa la, hani kene kenseŋo, niŋ a be a bulu fanaŋ, a maŋ bulloo je. You have nothing, absolutely nothing. Wo naata ka ate le rich ta Gambia bee. So Adama is going to that train again. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko, did they care about our supreme law or they are seeing themselves above the law? So Claudia Cole, bituŋ Gambia diŋolu, Gambiyankoolu, n ko ali ye ali la minister moyi le. I ko 11 million arrear be i la. So i niŋ wolu discuss ta for 50%. I ye negotiation ke up to 20%. A ko wo 20% wo faŋo i te wo joo noo la. Because wo is a lot of money. But Claudia Cole never asked Adama Barrow, where do you get this $200 million miŋ ye a loŋ ko a be i la account to when you went to declare your assets at the Barrow Electoral Commission? Barrow Electoral Commission, biriŋ a taata a la assets olu declare jee, i ye 5 minutes dii moolu la puru moolu ye a la wo truck faa kayitoo juubee. Claudia Cole never asked Barrow that ko, how do you build your home in Mankamang Kunda? Because Barrow, when you were coming, you barely have a dress to wear on. Hani denika kendoo, i buka a duŋ noo. So how in 5 years, just the Gambians make you president, you are able to develop that? How? Did Claudia Cole ask Barrow? N ka 600 million o miŋ dii State House la. Did Claudia Cole ask Barrow, how did he send his son to America, to an international university? Did Claudia Cole ask Barrow, how did he afford to buy, allegedly, a home in America? Did Claudia Cole ask Barrow where our 35 million went to dollars? Did Claudia Cole ask Barrow how Fatou Bah Barrow is buying homes in Gambia and Senegal and Barrow himself? Did she ask Barrow about that? Did she ask Mambury Njie, who was sitting lying beside her, how Mambury Njie is able to afford a home in America? May thunder fire these people. Ɲinnu, Ala ma i bee taa jahannaba. Billahi, wallahi, tallahi. These people, Ala ma i bee taa jahannaba. Ali ŋa ɲinnu danka. Ali ŋa i danka. Kayiroo kana soto. Dankaroo maŋ beteyaa. But this is too much. We are frustrated. Our country people are dying every single day. I buka kodoo faŋo soto noo ka taa lopitaanoo to. These people, they are lavishing our resources. Ali ŋa i danka. Ali ŋa i danka. Wallahi, ali ŋa i danka. Mambury Njie, wallahi. Bari, anyway, a tuta ntelu le bulu. This is our country. This is our country. We have seen Barrow here. Miŋ ka luwaasi kaniŋo ke fo a niŋ doolu ka kele ka taa kiiti dulaa. Now turned to be the latest billionaire in that sub-region. And we are fine with that. Well, niŋ n bota wo to, what I want to tell you people is that ko, niŋ president maŋ dookuu soto, president maŋ a la portfolio loŋ, a ka behave ɲaamiŋ, Barrow is trying to behave like that. Barrow is trying to behave like that. Barrow maŋ dookuu soto. A sitting president, you have to travel almost 300 and something kilometer to 400 kilometer. I ko i ka taa marsewo le yele. Wasting the resources of the taxpayers' money. I ko i ka taa marsewo le yele. Barrow ye wo taa miŋ ke ka bo Banjul ka taa Basse, ŋa a joo kodoolu la. Ŋa a joo kodoolu la. A ko a taata marsewo le yele. Alhaji Juba ye luwantaŋyaa miŋ ke jee, a ye luwaa muta a buloo kono. A ko a ye marsewo taa le, a ye a hand over governor bulu. Ndeysaan, governor wo be deteriŋ, wo ye a loŋ ko this is not right. Bari Musa Drammeh is leading Barrow to all these nonsenses that minnu be kekeriŋ. Bari Musa Drammeh fanaŋ a maŋ lafi ate dammaa ka noo. You see, Barrow, we told you ko Musa Drammeh hates you. Foday Danjo, raise your head up, because under the Local Government Act, constitution o ye semboo dii alitelu le la puru ali ye marsewo mara. Alitelu le ɲanta responsible la marsewo la. And Barrow is very ungrateful. M bee ŋa a je jaŋ ne, opposition political parties, they put their money in that market. Individual people put their money in that market. N naata a je ko Gambia Mansakunda ye wo marsewo loo, m maŋ a loŋ hundred and how many million dollars le la. Million le kasaara domota wo fanaŋ to. Million le domota wo fanaŋ to. UDP gave 400,000 dollars when Fanta, that woman, Fanta Manneh Samateh Lomba, wo le mu commissioner ti nuŋ jee, governor ti. When UDP gave that money, I think I have that video here. So on behalf of the region, everybody present here, we want to thank Honorable Ousainou Darboe, the party leader, and also the executive members that accompanied him to my office today. We are very grateful and we promise him strongly that this money will be given to the victims, the people that are affected. So I therefore, as a regional governor, hand over this amount of 400,000 given by the party leader, the United Democratic Party, Ousainou Darboe, to the National Disaster Management Coordinator in the region, Mr. Koblo Colley. So, UDP gave money. If Barrow is matured, Barrow niŋ i ye a tara ko a matureta, he is educative. Niŋ ɲiŋ marisewo be yele la, he would have invite every Gambian. He would have invite every political party. But he want to take little, little credit for himself because a ye a loŋ ko moolu maŋ kuniŋ. A ka taa minnu yaa, a ka a fo minnu ye. A ye a loŋ ko i maŋ kuniŋ. He's doing that. That the same Basse, ate Barrow kiliŋo loota wo le fanaŋ to. A ye feŋ ne fo jee de, ali si i lamoyi jaŋ. Kono waɗama connect ha paari. Ite la gaadino, i be a taa la le, i ye a connect i la mobile o bala. Gardien ma o, ɓe ƴetta mo, ɓe mbaɗa mo connect e mobile maaɗa. Niŋ n baari musoo be siiriŋ koobaa daa la, a be tabiroo la. Si tawi banndiraaɓe makko rewɓe na njooɗii e dammugal kar, hannde ɓe ndefa. I ka a fo, nte le maŋ n na gaadino jiiboo foloo. Ɓe mbiya, minen de min njarnaani gardien am o, mi yarnaani gardien am o. Niŋ i hakiloo maata doroŋ, i ka a fo n na gaadinoo maŋ jiiboo. Si hakkille ma ari tan, mi suppaani gardien am o. I si i dimmaa kumandi, i ka a ko n na mobile naati. Noddaa ɓiɗɗo maaɗa, mbiyaa mo yo addu an mobile am o. A ye i la mobile naati, i ye i la connection ke doroŋ, i ye i la gaadinoo jiiboo from your house. O wii, o suppa gardien ma. I ye a loŋ niŋ n ye feŋ wo feŋ fo. O yo anndu kala huunde ko o haali. N na maraa la moolu, i ka a fo le a te ke la, bari a be ke la. Ok. Barrow ko a taata Basse le fanaŋ de, a ye ɲiŋ fanaŋ fo Basse le, a ko smart garden. A ko niŋ i ɲinata ka i la gaadinoo jiiboo, i be siiriŋ i la waaɲi daa to, i si a fo i diŋo, nte ɲinata n maŋ gaadinoo jiiboo, naa n na mobile o samba n ɲe naŋ. I ye i la gaadinoo connect mobile o to, i ye i la gaadinoo jiiboo, i be suwo kono, i la waaɲi daa to. A ko, bari niŋ a ye feŋ feŋ fo, a ko maraa la moolu, m maŋ a loŋ jumaalu loŋ maraa la moo ti. Because ate faŋo be nuŋ, woto niŋ a ka oppositionolu kumandi wo la, ate faŋo foloota maraa la yaa la. I ye a loŋ wo le ye a tinna kumoo, a buka domo, a ka moyi le. No, Barrow is an international disgrace. Wallahi, billahi, a maŋ ke caahaanoo ti. This man, ndeysaan, the title of presidency, a ye ɲiŋ maanoo kuŋo wuli le. A ye ɲiŋ maanoo, a buka a loŋ a be miŋ ke la. President ka loo moolu ɲaa. I maŋ a je hani kanna soori la, biriŋ a ko, niŋ i si tara i ye i la mobile o taa, wo ko, eh? So i ko maraa la moolu ye miŋ fo. Saa a keta le baŋ fo a maŋ ke? Smart garden. I ye a ke le baŋ fo i maŋ a ke? So, ɲiŋ Basse marsewo, I know ko Foday Danjo ye a loŋ ne i ɲanta ka muŋ ne ke. Because Local Government Act, constitution o ye miŋ fo, markets are under the chairman of area council. But because a niŋ wo maŋ tara party kiliŋ, wo le ye a tinna a ye ɲiŋ cika. Fo ite la partiyo le ye wo marsewo loo? Fo NPP doroŋ ne ka taxo joo Gambia baŋ? Fo NPP dammaa le ka taxo joo Gambia baŋ? You need to unify Gambian people. I maŋ ɲaŋ na Gambiankoolu divide la. I ɲanta ke la wo moo le ti. Do not divide Gambians. Ite mu president le ti for every Gambian. You are not the president of NPP. You are the president of the whole Gambia. I ɲanta miŋ ke la, Foday Danjo kumandi, i ye a fo a ye ko n lafita fairness le la in this market. Market o, marse o dii, a ɲanta dii la ɲaamiŋ, luwaa ye semboo miŋ dii la. Period. Bari i taata jee le, i ye Sonko boyi Foday Danjo kaŋ. I bota jee, i taata, i ko ite be Foday Danjo apologize la. Bari i maŋ a je i taata koteke i ye miŋ ke. Niŋ Foday Danjo keta doo ti koteke, i niŋ a be sonka la jee le. I niŋ a be sonka la jee le. Wo i ka kuŋo le bondi i faŋo la. I be i faŋo le dii kaŋ moolu la puru moolu ka naa i respect. Anduŋ i mu president le ti. Gambianolu need to respect you because you are the main head of our country. Ite loŋ bankoo la alifaa ti. Bari n na diina ɲaatonkoolu ɲaa be ɲiŋ bee la de. So niŋ president ye feŋ feŋ ke, hani a ye tooɲeeroo ke, wo le right. Tooɲaa te fo la, tooɲaa te saata la, moo bee be tara la deeriŋ. I bi taa i faŋ malundi la koteke. I know ko Barrow's judiciary, wo le ye a tinna Hassan Jallow, you are responsible of this. I niŋ Dawda Jallow. Because Barrow ye a muta le ko the judiciary mu a taa le ti saayiŋ. Miŋ diyaata a be wo le ke la. Dawda Jallow, Hassan Jallow, Corno Jallow, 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 Jallow. N ka ali ye je le. Wo le ye a tinna ŋa a fo ali ye ko, ali tooɲaa taamandi Gambia. Niŋ ali maŋ tooɲaa taamandi, wallahi Gambia, tooɲaa nene te taama la. Ali maŋ soŋ na tooɲaa taamandi la kiitii buŋo to. I maŋ a je saayiŋ Barrow ka a faŋo sumaŋ luwantaŋyaa la. I maŋ a je Barrow ka a faŋ sumaŋ luwantaŋyaa la. A ye a faŋ ke ko, ate le taa mu luwaa ti. Fo Barrow ye miŋ ke Basse ye, wo le ɲanta ka ke. Foday Danjo, n na court maŋ credible ɲaa wo ɲaa, ali taa jee. Ŋa a juubee be muŋ ne ke la. Because i ye a loŋ wolu, itelu mu international disgrace le ti saayiŋ. Dawda Jallow, wo maŋ a loŋ, wo ye wo naati le doroŋ, ye wo naati missionoo miŋ na a be wo le ke kaŋ. Barrow ye ɲiŋ judiciary corrupt le already. Niŋ ali ye legal year opening juubee, Barrow la speech jee, a ko, "I will make sure that our judiciary people are motivated." How? Your allowances will be paid and it will be increased. Your salary and your lifetime retirement money, ali ɲanta a soto la le, ali la salary for the rest of our life. These were the agreement minnu ye a loŋ ko Barrow niŋ ɲinnu ye wo le dadaa, so that they could do those things. I si ate fanaŋ sindi, ate fanaŋ la, wolu lafita miŋ na, a si wo fanaŋ ke wolu ye. So, wo le ye a tinna Barrow taata, luŋo miŋ na a taata legal year opening na, a ye a yitandi i la ko, ali ye ali la promise fulfill le, bari nte fanaŋ be n na promise o fulfill la le. Bari Corno Jallow, Corno Jallow miŋ ye a loŋ ko, he was, a nene keta Chief Justice ti wandi bankoo kaŋ. Wo Corno Jallow le be Gambia tiɲaa kaŋ. Just simply because a lafita Barrow ye ɲiŋ promise o miŋ dii i la. Itelu le be n na Supreme Court. Itelu le be n na Supreme Court. Muŋ ne ye a tinna Barrow, ite mo, wo le ye a tinna n ko i ye ko, i ɲanta le i ka i miira foloo janniŋ i be kuwolu ke la. You go to Basse, i taata i faŋo disgrace jee. Foday Danjo is just laughing at you. Because Gambia bee ye a loŋ ne ko i be miŋ ke kaŋ is not right. I maŋ a loŋ. And ite maŋ paree le ka research ke. Ite ye a muta ko ka haftaanoo duŋ, moolu ye naa naŋ, His Excellency, yes sir, yes sir. Yaa, ite le mu bankoo sembe maa ti, ite le marata bankoo la, ite le be ɲiŋ bankoo feŋke, ite ye a miira wo loŋ president yaa ti. Well, you could be an international disgrace as well, because i be wo kaŋ ne already. Baawo i taata jaŋ ne Senegal, moo bee ye a je jaŋ ne, when your diplomat die, a seasoned diplomat, a seasoned civil servant died, i ye a fili jee, ite taata doŋo la aniŋ footballoo la Senegal. Senegal miŋ ye a loŋ ko wolu ko ntelu le niŋ itelu mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Moo kuŋ kiliŋ ye wo le invite i la stadium yeloo to. Banku doolu ka i ye moolu invite jee, i ye i la football laalu invite jee. Saayiŋ i ka naa a fo moolu ye ko, ntelu Gambianoolu ka a fo ɲoo ye ko, hani i ko moolu minnu playta African Cup of Nations. Senegal le ye wo fo ali ye baŋ? It's not something true. Hani n na football federation, i maŋ i invite. Hani n na football federation, i maŋ i invite. Only Barrow. Because ate le mu i la governor ti Gambia. I ye a doroŋ ne invite. Ali a juubee doroŋ. Ali a juubee doroŋ. I ɲanta i daa bondi la ɲiŋ marsee kuwo to, bari Musa Drammeh be ɲori la doroŋ. Musa Drammeh be ɲori la. A ye ɲiŋ ne ke jaŋ, a ye ɲori Talib kaŋ. N ko ali ko ali be Talib la kuwo, ali fanaŋ ali be advice le taa kaŋ. Ali taa advice taa. I lafita ke la dictator le ti. Anduŋ niŋ i keta dictator, wallahi billahi, i ye Yaya Jammeh je le. Luŋo miŋ na a bi taa airport to, a loota jee le to. I be duŋ kaŋ ɲiŋ ECOWAS flight ndiŋo miŋ kono, wo flight ndiŋ siifaaloo, Yaya Jammeh loota wo le to. A ko, "Now I know who my friends are." Be careful. Ntelu minnu ka diyaamu i ye, i ye a miira ko ntelu le ye i koŋ. We want a better Gambia. Very simple. Niŋ ite mu president ti, a better Gambia naata, you will be given the credit. Why do you think everything n ka a fo, n ka a fo, n ka a fo? Because m maŋ lafi a ye kele. So niŋ a maŋ ke, it is going to be a credit for you. But you don't understand, i ye ntelu muta enemy le ti. Sama fu, fo i ka nte joo le. Ka nte joo de. I don't even care about you. Wallahi billahi tallahi. Just because of na country. But you as an individual, no. You as an individual, look, Barrow, wallahi, i la presidency, Yaya Jammeh is a massive dictator and a killer and a monster, bari Yaya Jammeh, a la presidentyaa, ate le ye respectoo soto ite ti. A niŋ duniyaa buka beŋ. A ye a faŋ ke pan-Africanistoo ti. While Yaya Jammeh is a dictator, but moo bee ye wo loŋ ne, bari Yaya Jammeh, duniyaa faŋo ka ate le honour ite ti. Duniyaa ye ate le honour ite ti, which is very sad puru ntelu ka wo fo. Very, very sad puru ntelu ŋa wo fo. What is going on? I nene maŋ a moyi Yaya Jammeh ko marsewo de n ka taa wo le yele, walla marsewo m be a dii la governorolu la. Bari ite ka kuwolu le ke minnu ye a loŋ ko i nene buka ke duniyaa kono. It's your business. I faŋo disgrace. I be taa la, ɲinnu be samba la kiitiyo la, i be marsewo buusi la governor la, i be a dii la chairmanoo la. Yes. Haa, i be a dii la chairmanoo la. Niŋ m bota wo to, Central Bank, Buwa Sedi. Nte maŋ a loŋ muŋ ne Sedi Kundaŋ ka siifaa ɲaadii le mu ɲiŋ ti. Kuŋo boko sewo, a ko ate be resign la le, niŋ i ye a tara ko kodoo dunta jee. Kodoo maŋ duŋ jee, securityolu joota kodoo la. Muŋ ne ye a tinna securityolu be joo la kodoo la? Because kodoo naata jee in odd time le, and wo securityolu te i allow la nuŋ to have access to Central Bank. Wo le ye a tinna i ye wo kodoo dii wolu la, i naata jee Sunday, i ye wo kuwolu bee ke. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna i ye Abdou Ceesay samba administrative leave la? I be faniyaa fo la moolu ye, i ka a fo moolu ye ko haa, niŋ ɲiŋ keta, m be resign la le, feŋ keta teŋ, a dunta jana, a sampata Njaay te jana, Gambia government, wolu te fake money. Fake money, Gambia government ye samaa dookuulaalu joo a la, wo kodoo bota muntoo le to, and a bota from a bank le. Agib Bank. From Agib Bank, wo fake money bota wo le to. Alitelu, thunder will fire all of you people. You people are very wicked people. You people are very, very wicked people. Bari ali be a je la ali ɲaa la le, ali ŋa taa. Ali be a je la ali ɲaa la le de. Wallahi, ali ŋa taa. Niŋ ali ye a miira Ala be siinoo la, Ala maŋ tara siinoo la. You will surely see this. Ali bee be a je la ali ɲaa la le. Samaa dookuulaalu ye bataa miŋ bee ke, ali ka taa ali ka i joo fake money la. Feŋ maŋ taama wo to. 70 million o, feŋ maŋ taama wo to. Barrow a taata Congo le, ko DR Congo. Ali ye a remember ko Barrow 2017, biriŋ a siita kutake, a taata nuŋ Congo Brazzaville. Saayiŋ koteke, a taata Congo Kinshasa. Because i ye DR le safee jee. DRC. So niŋ Barrow taata Congo, a taata muŋ ne la Congo? Muŋ ne ye a tinna a maŋ a safee hani i la website o to, State House? Muŋ ne ye a tinna it is unannounced? I ko businessman jumaalu le be jee? Kalilu Wague wo le aniŋ Senegalese businessman o. Wolu le ka naa i ɲuŋ, i maŋ Macky Sall samba de. I ka bo naŋ Senegal, i ka naa i ɲuŋ ntelu taalu la ka a samba. Bari taa jee. No problem. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye nuŋ jaŋ n na wo fonku doo kono, n ko, ali be Barrow je la unnecessary trips olu le la in Africa. And this will continue. Bari niŋ a ye exhaust, saayiŋ a be repeat la le. Ka muru dulaalu to. Wesoolu te a danku la. Wo le ye a loŋ ne ko Gambia administration o kunte la. Ok, Yakuba. Wolu ye a loŋ ne ko kunte la. Wolu te danku la. Wesoolu mu kuntaŋolu le ti de, bari i buka lafi moo la miŋ ye a loŋ ko kunta i la. I buka lafi wo la. I ye a loŋ wesoolu la kuwo be ɲaamiŋ, miŋ mu tooɲaa ti, i ka wo le fintindi de, bari i ka miŋ ke duuma, wo le mu problemoo ti. Saayiŋ i maŋ a je i be tooɲaa yitandi kaŋ. I be tooɲaa yitandi kaŋ. Bii somandaa ŋa a je, Barrow Media Empowerment ye a bondi. I ko before the end of Barrow la ɲiŋ term, niŋ i maŋ i keekuu moo te koridaa saŋ noo la Gambia, koridaa will go to 1 million. Because Musa Darame miŋ bi jee, i ko Barrow ye ko act quickly. N ko maa loŋ a be muŋ ne act la. Fo m maŋ ɲiŋ faale kabiriŋ campaign waatoo fo saayiŋ ali be ɲiŋ. I ye a loŋ wolu mu hypocritesolu le ti. Gambia nene te succeed la under Barrow. Because miŋ mu problemoo ti, m meeta ɲiŋ fo la Barrow la moolu ye jaŋ ne. I ko itelu le be loo kaŋ Barrow fee, itelu le be Barrow faasaa la, i be Barrow install la as the president. I ye Barrow install le de, bari itelu ye a loŋ ne i ye a install ɲaamiŋ. Itelu ye wo loŋ ne. They know it. N ŋa i la fonkoo ɲiŋ je le nuŋ, fo ŋa a siyaa, bari saayiŋ m maŋ a je, you know. Because Musa Darame, n ko ali le Barrow, hani a be cabinet reshuffling ke la, Musa Darame will remain as local government minister. Because Musa Darame te lafi la moo ye a loŋ, a niŋ Barrow ye kuruyaa miŋ ke n na land la kuwo to. Haa, n na land la kuwo to, a te soŋ. Wo le ye a tinna, i maŋ a je, minnu bee ko i be fonku ɲinoo la, dipiteyaa ɲinoo la, under the ticket of NPP. Wo le ye a tinna Gambia, ali ŋa hakkiloo tu. Ɲinnu mu moo fuuriŋ baalu le ti, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ko i ka apply NPP le. N ko, NPP ye nte bariŋ ne taa, m bariŋ konotoo, i ye wo le taa Brikama. Boloŋ Jaabaŋ. Brikama fo wo bota jee, Boloŋ. M bariŋ noŋ. M bariŋ noŋ. Bari billaahi wallaahi Boloŋ. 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 He, wallaahi, niŋ Mama be baluuriŋ bii, Ba Kay Jaabaŋ, Mandela, a be a fo la i ye le ko hani, nte loota tooɲaa le kaŋ, fo n faata tooɲaa kaŋ. Ba Kay baluuta tooɲaa le kaŋ, fo a faata tooɲaa kaŋ. Boloŋ ka taa NPP le, ate le ka taa loo NPP ye Brikama. Bari Brikamankoolu, West Coastinkoolu, fo alitelu duŋ? Ali bee ɲaa ye a je le ko Boloŋ Market Association, i ko fo ate le mu i la chairman ti baŋ, Brikama marsewo to? I ko i ka naa wo le dii Birikamankoolu la. Brikama South dipitewo, because nte faŋo be Brikama South le. I ko i ka naa wo le dii moolu la. NPP ye wo le cika. Lamin Jaata, a ye Boloŋ ne cika. Comme a ye Sirifo Sonko cika ɲaamiŋ, ka a dii Birikamankoolu la, wo moo fuuriŋo. I maŋ a je a ka ɲapa ali diŋolu kaŋ. Fo a ka a fo i ko m be taxpayer kodoo le taa la, ŋa taa ŋa i musukuu banta, ŋa i konomaa. Sirifo. Boloŋ de, wo te ke la ate jikoo ti. Bari Boloŋ maŋ capable, Boloŋ bi taa muŋ ne fo la noo dipite buloŋ? N ko m bariŋ noŋ. Nte bariŋ noŋ. M bariŋ noŋ de. Bari ɲiŋ maŋ naa baadiŋyaa la. Boloŋ bi taa muŋ ne fo la moolu ye dipite buŋo to? Alitelu maŋ Boloŋ loŋ, Birikamankoolu minnu ye Boloŋ loŋ, niŋ i ko Boloŋ Jaabaŋ, i ye wo le taa. Ko wo le ɲanta ke la Birikama NPP la di. Billaahi wallaahi, Boloŋ. Boloŋ. M maŋ kuma fo i ma foloo, ŋa taa. N ka i batu le fo campaign-o ye kumaasi. Haa, ŋa taa. I be a loŋ na ɲiŋ te baadiŋyaa ti. Tooɲaa fo m be wo le ke la. Fo Barrow maŋ baadiŋo soto. Fo m buka a fo Barrow ma. So ite Boloŋ, i si ite, n ko, Brikama, billaahi wallaahi, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa ye Brikama yaa baake le. Fatou Bojang, i ye ɲiŋ wo le fanaŋ na, i ko wo le be ke la Brikama North. Fatou Bojang mu jumaa le ti, miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la IEC ye nuŋ, a taata Brikama New Town. Fo problemoo keta nuŋ, moolu ka a yitandi ko NPP nkoo loŋ, a ka balaŋ, niŋ a ye moo miŋ suutee UDP, a ka wolu disturb puru wolu kana voters kaatoo soto. A coocoo keta. IEC ko itelu be wo kuwo investigate la, i naata naa bondi jee. Saayiŋ bii wo le mu Brikama North la candidate, Maa Seku Bojang, Brikama. Wo tumoo Dragons koto kelu loŋ Justice. a dimma. Fat Bojang. What is wrong? Brikama ŋa muŋ ne ke? Birikamankoolu, ali ye muŋ ne ke Adama Barrow niŋ a la mansakundaalu? Yaya Jammeh naata jee, i ye street lightsolu ke jee, Yaya Jammeh pareeta, a ye i wutu jee, a ye i sanba. A ye ali fili dipoo kono. Ali felenta ali be pucuku pacaka la potoo kono. Boloŋ faŋ ka tara wo marsewo le to. Boloŋ, ate faŋ ka tara wo marsewo le to. Hani wo bee a be laariŋ Barrow kaŋ. A be laariŋ kuruŋyaa kaŋ. I ko i ka naa wo boloŋ ne dii alitelu la, puru alitelu ye karteo fayi wo ye against Lamin Jarba. Bari Brikama. Bari Brikama. Ɲiŋ si ke masiiboo ti. Ɲiŋ wo si ke masiibe baa ti. Brikama moolu minnu bee ye a apply jee, minnu ye a apply jee, Andrew Gomez from Kitty, Mansour Sow of Dasilame, Landing Wuye Drame of Marakisa, Ibrahima Jallow of Santosu Brikama, Lamin Jallow of Manduar, Bolong Jabang of Brikama, a shopkeeper at Brikama Market, aniŋ Pa Ayi Sane, m barinoo wo fanaŋ ti. Ɲiŋ loŋ moolu ti minnu ye a apply nuŋ West Coast. Bari Bolong Jabang. He? N ko m barinoo mu de, wallaahi a maŋ ke ko n dendeŋ na barinoo, m bariŋ konotoo loŋ Bolong ti. Woto n ɲanta a faasaa la le. Bolong is going to be the most inefficient député wo, niŋ wo keta député wo ti. N ka ate feŋ fo le noo jee, fo siinoo. Wallaahi billaahi, alitelu maŋ Bolong loŋ. Ntelu ye a loŋ ne. Ntelu minnu niŋ a wuluuta. Bolong, biriŋ i ye ite faŋo tomboŋ, i siita i ye i miira. Wallaahi, Mama ti jee, Ba Kai Jabang, Mandela. Wo baluuta, wo loota tooɲaa le kaŋ, fo a faata tooɲaa kaŋ. Bari Birikamankoolu. Bari Birikamankoolu. Ali ŋa taa. So, niŋ n bota wo to shortly doroŋ, ŋa a je n na depitewolu ye feŋ ne approve. I ko, batu. Ok. I ko NAPS approve 34 million Bertil Harding Highway project. 34 million US dollar project loan. Miŋ ye a loŋ ko the Arab Islamic Bank aniŋ the BADEA, that is the Arab Bank for Economic Development in Africa and Islamic Bank, Development Bank. They're going to give this money. Mambury Njie taata depite buŋo to to ask this money. Je, ŋa a moyi ɲinnu la jaŋ ko Bertil Harding Highway, wo kodoo naata le already, OIC is going to fund that highway. Ntelu la ɲiŋ depitewolu, ali ŋa ali koroosi baŋ, depite jumaalu le be ɲiŋ dulaa to, minnu taata jee? Nte ŋa a fo journalistoo ɲiŋ ye le, n ko a ye ko, ali n na Brikama depite fuloolu invite naŋ baŋ, ali ye naa i ɲininkaa ɲiŋ kumoo la. Lamin Jarba, Alhaji S Dabo. Ali i kumandi, ali ye i ɲininkaa ɲiŋ na. Because nte ŋa a miira n na depitewolu, nte maŋ a loŋ fo i ka munkoo le saba, janniŋ i be taa depite buŋ. Fo Mambury Njie duŋ, a ka ɲinnu bula koritewo le kono, a ye i buŋ foloo janniŋ a be taa la jee. Because moo minnu ka ali ye ko janko. Fo ntelu la depitewolu buka news lamoyi? Ɲinnu maŋ kalamuta, ɲinnu ka bula motoo kono loŋ, ka i buloo laa motoo la bundaa kaŋ. Honorable, honorable, ka i buloo wulindi. Wo le mu ɲinnu la depiteyaa ti. Je, i ko moo minnu ye jaŋ ko OIC is going to fund that road. Muŋ ne ka i bula loan taa la saayiŋ? Saayiŋ, OIC ye wo kodoo miŋ dii, ale. Ale. M be ɲiŋ kacaa daŋ na jaŋ ne, because OIC la ɲiŋ kuwo, m be wo ke la fansuŋ kacaa le ti. Niŋ i ko n na depitewolu ye ɲiŋ kodoo le fanaŋ muta, i ye a approve as a loan. Lamin Konaté, Lamin Konte, na free wifi o. N ka Adama le batu, bari i ye a loŋ a ko Kombo de garden fula soto jee le, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ko kirikik, wo ka jii boŋ ne. Bari m maŋ a loŋ Kombo saatee jumaa loŋ. Miŋ be a la koridaa kono loŋ. Baawo a fanaŋ na koridaa be Kombo le de, jaŋ. Miŋ be Yarambamba. Miŋ be a wo gardenoo soto wo le to, a la suwo faŋ kono. Miŋ be a wo gardenoo soto wo le to. So, we have to be very wise here puru ka depitewolu tomboŋ. Puru ka depitewolu tomboŋ. Kunuŋ m be Sewu Seydi Lee lamoyi kaŋ, a ye kuma fo, wo ye n kontaani baake Momodou Sabally la kuwo to. So bari i ko NPP ko, i be a make sure la le ko, i ye naa i la bankisoolu londi Busumbala Ward ka kodoo dii moolu la. So Busumbalankoolu, i ko ali maŋ ke foro ti, i bi naa la i be kodoo le dii la ali la, itelu lafita miŋ na i ye a soto against ali la will. So we want to see now. Anduŋ ntelu te laa noo la moo la. Because ŋa a loŋ ne ko kodi kuwo miŋ be keriŋ, aniŋ ŋa a loŋ ne koleyaa miŋ be keriŋ, mansa jawoolu ka ɲiŋ ne ke, ka koleyaa ɲori banku diŋolu kaŋ, puru itelu lafita miŋ na i ye a soto banku diŋolu bulu. Bari niŋ ali sonta, ali ye ɲiŋ Sekouba Jarju, fo Jarju loŋ baŋ, ali ye wo murundi ɲiŋ depite buŋo to, wo moo fuuriŋo, wo moo tiiɲaariŋo, wo moo kulubaloo, wo moo fisiriwaloo, ali sonta, ali ye wo murundi ɲiŋ depite buŋo to. Momodou Sabally de, nte lafita ɲininkaaroo faŋo ke la. IEC, ali be registrationoo ke la le baŋ, walla ali be voters transfer, ali ka a allow le baŋ? Nte lafita n na dimbaayaa bee ye a la voters cardoo transfer to Busumbala. I ye taa a fayi Momodou Sabally. Niŋ moo wo moo ye ɲiŋ loŋ ko n na voters card si transfer noo le, Dukara, a la a fo n ye, n na moolu, ŋa a fo i ye taa IEC bee la voters card transfer to Busumbala. Please, a maŋ ke ko, Lamin Jariba, n doomaa loŋ. N doomaa loŋ. Dipitewo miŋ be Brikama, moo kuluuriŋ baa, moo kende baa, bankoo kanulaa baa. Bari ŋa a loŋ ko Birikamankoolu, wolu te Lamin Jariba fayi la boloŋ ye. Ŋa a loŋ ko Marakisankoolu, wolu te Lamin Jariba fayi la, because a ka loo i ye le. A ka loo i ye le de. Ka a fo ali ye ko, niŋ dipitewo miŋ mu oppositionoo ti, nte development dii la ali la, woto ali ɲanta ɲininkaaroo ke la ko president kende te m bulu. Ali ɲanta wo le ɲininkaa la. Marakisa, daa silaamaa niŋ fonkoolu, alitelu be mee la bataariŋ ne woto ko. Because niŋ i maŋ Brikama le faŋo maakoyi, daamiŋ mu alitelu faŋo la kapitaloo ti, i be alitelu maakoyi noo la ɲaadii? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ a maŋ ke ɲoo neenewo ti. Wo le ye a tinna, NPP, APRC, Fabakary, APRC, Yaya Jammeh, bituŋ m be ali juubee la, fo alitelu fanaalu be wo semboo soto noo la, puru ka ali la moolu londi. I maŋ a je NPP nkoolu bi taa la Fooɲi, i be Yaya Jammeh la moolu, i be wolu le ke la itelu la dipitewo ti under the pretext of APRC, bari wolu mu NPP le ti. Bari i te haaɲi la ka a fo Fooɲinkoolu ye ko NPP nkoolu loŋ, wo le ye a tinna i ye APRC tu i kunto. Bari wolu mu NPP le ti de Fooɲi. So niŋ ali ye a muta ko doroŋ, APRC nkoolu, ali ŋa karitewo fayi, alitelu le foloo be kumboo la. N ko i ɲapita ali kaŋ jaŋ ne, i ye ali la saatewo alikaaloo faŋo cika ali koto. I ye i daa le faŋo bondi ali la kuwo to. Oppositionoolu doroŋ ne be a kuwo wuuri kaŋ. So ali si naa seyi, ali ka wo dipitewoolu le murundi. So APRC, Yaya Jammeh, fo alitelu maŋ taa moo londi la baŋ? Ali niŋ ali la ɲiŋ diyaamoo bee. Fo ali ka taa demonstrationoo le ke nuŋ, i ye ali la jeere saaɲaŋ nuŋ, fo landiŋ saaɲaŋ nuŋ baŋ, i ye a muta nuŋ. Ali ye m faaja wuuru kenseŋo la, ali dipitewoolu londi. Ne ali ye ali faŋ juubee. Niŋ wo nte, Fabakary is laughing at you people. Fabakary is laughing at you people. Because Fabakary wolu ye ɲiŋ ne fo jaŋ ko ali te kuu ke la noo, kuma kenseŋo rek ali ka wo le fo. So it is better ali ye moolu londi daa wo daa, because APRC ka ɲiŋ moolu minnu londi, i be muŋ ne ke kaŋ strategic, i be NPP, i be wo le faasaa kaŋ. Ali be i la campaign-o je la, ali be a lamoyi la. So Mamadou Sabally la taroo député buŋo to, it is going to be very helpful even to Barrow, because a be a yitandi la Barrow la ko kuwo miŋ be Gambia batandi la, nte sonna a la. Anduŋ a be a bondi la i ɲoo to le. A be ke la député doolu faŋo le help le ti ka i maakoyi. Wo luŋ ŋa Pa Modou moyi, which I disagree with him on Mai Fatty. A ko tooɲaa le mu, a ko ɲiŋ opposition leaders-olu maŋ ɲaŋ na president-yaa dammaa ɲini la, i si député-yaa ɲini noo le. Yes, during Jawara's time was parliamentary democracy, wo le be n na bankoo kaŋ. Anduŋ this is very important. Wo boyi mu tooɲaa le ti. Bari Mai Fatty maŋ député-yaa ɲini a sawoo la. Mai Fatty be a ɲini kaŋ konnanteyaa le kaŋ. Anduŋ Mai Fatty, a la député-yaa, NPP le be a kooma. N si wo fo i ye. Ali foloo to ali be credit-o dii la Mai Fatty la jaŋ. Alitelu le foloo niŋ a bi naa duŋ na ɲoo la. Ali abaraka, n be daŋ na jaŋ, n bi taa dookuwo la. Tida, raise your head up, go for it. You are a woman, nobody will intimidate you. I maŋ musoo le respect sako Mai. Tida ye loo miŋ bee ke ite ye, Tida fight for you, Tida defended for you. Mai, ite loŋ fisiriwaloo ti, bari i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ye jaŋ ne, Mai la kuwo to. So buke. Mai Fatty. Anyway, ali abaraka, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N naata doroŋ puru n niŋ ali ye ɲiŋ ne kacaa ɲiŋ somandaa. So, Barrow taata Congo le, aniŋ minnu taata jee, Kalilu Wage wolu loŋ, Gambia n buloo be n kuŋo to. Nte ŋa duwaa le de, ŋa a safee jee Kerr Fatou. N ko Ala wo Maarii, a kana muru naŋ n na bankoo kaŋ, a ye tu jee. N maŋ feŋ doo duwaa a ye de, n maŋ a fo a ye faa, n maŋ a fo a ye kuuraŋ, n maŋ a fo a ye feŋ, a ye tuutuu laalaa jee doroŋ. Haa, hani ate maŋ naa ntelu la bankoo kaŋ, n si moo doo juubee. Nte wo niŋ a taamata, nte ka wo doroŋ ne duwaa. A taata daa wo daa a ye tu jee. Haa. Because n bataata le. N na lopitaanoolu juubee, n na siloolu juubee, jii buka soto, kuraŋ buka soto, feŋ buka soto. N niŋ Juwara be n faa la kuma kalantaŋ fo la puru a si tu wo palaasoo to ka Barrow la ego massage a ye. Bari a be i bulu. A be i bulu. A tuta Gambianoolu le bulu. Député karte fayoo le ka naa. Ali a juubee, NPP moo siifaalu minnu ka loo i ye, very, very, very educated people. Itelu bee ye a loŋ ko, i bee ye a loŋ ko Barrow maŋ a noo, bari because of i be suulariŋ palaasoo la, moo bankrupt-riŋolu loŋ, moo bataariŋolu, i maŋ bankoo je. Yankuba Usman Kamara ko, in my constituency, Serekunda West, the APRC in coalition has some issue. Okay. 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 M maŋ a loŋ i niŋ jumaalu le duŋ be coalition, fo i niŋ NPP loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Yeah, NPP ko itelu be moo 40 le londi la. Anduŋ NPP niŋ more than 17 political party le coalition o. Bari itelu ko NPP dammaa 40 people. Yes. So a tuta i bulu jee. Ali abaraka baake, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Fo waati doo, bituŋ n si daŋ jaŋ. Fo waati doo. Ali abaraka.